Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Divine Mercy Sunday, a thiang zaangfahnak puai ni ca i a voikhat Baibal Thiang kan rel hnga dingmi cu Lamkaltu a ngan pahnih a hme 42 an 47 tiang. Lamkaltu hna cawnpiaknak ngaih awkah khan atu le atu an i pum i hawikomhnak ah khan an i tel i hawikomhnak rawl an dumṭi i thla an camṭi lengmang. Lamkaltu hna kha Pathian nih khuaruahharnak le hmelchunhnak tampi a tuahter hna i cu nih cun mizapi kha ṭihnak in a khahter hna. A zummi hna cu i kom ṭhipṭhep tein khua an sa i an thil kha pakhat le pakhat an i hrawm. An thil le an ngeihmi kha an zuar hna i tangka an hmuhmi kha a dihlak in an herh ning cio paoh in an i phaw. Nifate in a bu tein biakinn chungah khan an i pum i an inn ah khan rawl an i hrawng cio hna i lunglawmhnak lungthin le toidornak lungthin he rawl cu an ei. Pathian kha an thangṭhat i mi vialte nih an hmaizah hna. Cun khamh a si liomi hna cu Bawipa nih nifate in an bu chungah khan a luhter lengmang hna. Bawipa bia a si. A voihnih Baibal Thiang relnak Peter kuatkhat a ngan pakhat a hme pathum in pakua tiang. A biatlangpi ruahchannak nung. Kan Bawipa Jesuh Khrih i a Pathian le a Pa cu lawm ko u sih. Zeicahtiah a zaangfahnak a nganmi ruangah kannih cu Jesuh Khrih thihnak in a thawhternak khan nunnak thar a kan pek. Cucaah kannih cu zumhnak nung in kan khat i Pathian nih a mi hna caah a chiahmi thluachuah a vanluhnak tampi cu co awkah kan i ruahchan. Cu thluachuahnak cu a thu a man kho lomi le a ziam kho lomi an si i Pathian nih vancung ah khin an chiahpiak hna. Cu an chiahpiak hna cu Pathian kha nan zumh caah le khamhnak a phak hlantiang amah ṭhawnnak nih aan huhphenh hna caah a si. Cu a ra dingmi khamhnak cu atu zongah hin timhcia a si ko cang i caan dongh tikah phuan a si te lai. Hi ruangah hin nan lung i lawm ko u. Hneksaknak tampi nan in ruangah hin atu ahcun nan ngaihchia hmanhsehlaw i lawm ko u. Hneksaknak nan inmi cu nan zumhnak kha a tak maw tak lo ti hngalhnak caah a si lai. Hrawh khawh a simi thil cu sui hmanh nih hneksak a hau. Cucaah a sui nakin let tampi in a sung deuhmi nan zumhnak cu hneksaknak kha chuaklak in a in khawh nakhnga hneksak a hau. Cun Jesuh Khrih a langh ni ahcun thangṭhatnak le upatnak le sunparnak kha nan hmuh lai. Jesuh cu nan hmu na loin nan dawt, cun nan hmu ṭhiamṭhiam lo nain amah cu nan zumh. Cucaah nan zumhnak nih aa tinhmi nan thlarau khamhnak cu nan hmuh caah holh in chim khawh lomi lawmhnak, a nganmi le a sunglawimi lawmhnak kha nan ngei. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Johan a ngan pakul a hme hleikhua in 31 tiang. Zarhpini zinglei sang tlai nawn ah khin a zultu hna cu an i pum i Judah upa hna kha an ṭih hna caah inn an i hrenhkhumh. Cun Jesuh kha a ra i an lakah cun a hung dir. Nan cungah daihnak um ko seh, tiah a ti hna. Cu bia a chim dih cun a kut le a hnak kha a hmuhsak hna. Bawipa an hmuh ṭhan caah a zultu hna cu lunglawmhnak in an khat. Cun Jesuh nih cun nan cungah daihnak um ko seh, ka Pa nih a ka thlah bantukin kei zong nih kaan thlah ve hna, tiah a ti ṭhan hna. Cu bia cu a chim dih in a thaw a chuahhnawh hna i Thiang Thlarau kha hmu ko u. Mi kha an sualnak nan ngaihthiam hna ahcun ngaihthiam an si ko; nan ngaihthiam hna lo ahcun ngaihthiam lo an si ko, tiah a ti. Zultu 12 lak i aa telmi Thomas faphir timi kha Jesuh a rat ah khan an sinah a rak um lo. Cucaah a zultu dang nih khan Bawipa kha kan hmuh tiah an chimh. Thomas nih cun a thawh hna i, A kut i thir hmaneh kha ka hmuh hna i cu thir hmaneh le a hnak kha ka kut in ka tongh hna lo ahcun ka zum lai lo, tiah a ti hna. Cu hnu zarhkhat ah khin a zultu hna cu inn chungah khan an um ṭhan i Thomas zong kha a um ve. Innka cu an hrenh dih hna, sihmanhsehlaw Jesuh cu a rung lut i an lakah khan a dir. nan cungah daihnak um ko seh, tiah a ti. Cun Thomas cu a thawh i, Hika hin ra law ka kut hi zoh tuah hna, cun ka hnak kha ka tawng tuah. Zum loin um ti hlah, zum cang ko, tiah a ti. Thomas nih cun, Ka Bawipa le ka Pathian, tiah a ti. Jesuh nih cun, Na ka hmuh caah na ka zumh. Sihmanhsehlaw keimah hmu loin a ka zummi hna caah cun lunglawmh awk a va si dah, tiah a ti. Hi cauk chung i ṭial lomi hmelchunhnak tampi Jesuh nih a zultu hna hmai i a tuahmi an um ko rih. Hi thil lianngan a tuahmi hna ka ṭialnak chan cu nannih nih Jesuh cu Messiah Pathian Fapa a si ti kha nan zumh i cu nan zumhnak thawngin amah min in nunnak nan hmuh nakhnga caah a si. Bawipa thawngṭha bia a si. Thawhṭhan puai hnu zarhhnihnak tin Baibal kan relmi vialte hi lamkaltu a ngan pahnih chung le Salm a ngan 16 cun Peter cakuat pakhatnak le Thawngṭhabia Luka a ngan 24 chung a si. Hin Baibal kan relnak Peter cakuat pakhatnak chung kha kan rel lai. Pathian sinin thla nan cam tikah amah cu kan Pa tiah nan kawh. Amah nih cun mi vialte kha an tuah ning cio in tudan zeihmanh um loin bia a ceih hna. Cu Pathian cu a sin i thla nan cam tikah kan Pa tiin nan kawh tung ahcun hi vawlei cung nan nun lio ah hin amah upat bu tein nan um awk a si. Santlai lo nan pupa nunphung in an luatertu hna cu zeidah a si kha nan hngalh. A rawk khomi thil sui le ngun bantuk si loin nanmah luatnak man cu a sungmi thih rawktla lonak zeihmanh a ngei lomi tuufa thi bantuk Khrih thi kha a si. Amah cu Pathian nih vawlei a ser hlan khan a thim cang i nangmah caah hi ni hmanung bik hna can ah khin a hun langhter. Amah thawngin Pathian cu an zum i Pathian nih cun thihnak in a thawhter i sunparnak a pek. Cucaah nan zumnak le ruahchannak cu Pathian cungah aa bunhmi a si. Tun hin zarhpini ah Khrih a tho ṭhan nung zarh hinnak chung tiang kan lut. Hi kan van ṭha ngai Khrihfa pawl nih Jesuh Khrih cu thihnak tei tuk si ti hi nihin ah. Cucaah Baibal kan relmi a hmasa kan relmi hi kan zoh ahcu mithiang Peter nih Jesuh cu Messiah khamtu a si ti kha a phuang. Khamtu Khrih Jesuh kong kha a rak phuanmi a si. Cu voihnih ah kan relmi Baibal chungah hin Khrih Jesuh thisen nih a kan tlanh cang timi ma biatlang te zong kha kan hmuh. I thawngṭha chungah Luka chungah aa ṭialmi kan relnak chungah hi Emau khua lam ah cun Jesuh Khrih he bia an i ruah hnu ah khan anmah pahnih cu lungthlennak an ngei. Cucu kan lungthin ah kha me al in al si lo me an i ti. Cucaah a tho ṭhanmi Jesuh nih bia fian a chim hna i kan Bawipa a si ti kha an theih. Kan nunnak ah Jesuh thawhṭhannak thawngin nunthlennak kan ngeih a herh. Cucu nunthlen kha a herh. Cucaah lamkaltu hna kan timi the apostle, disciple mirang nan timi bantuk te hin kha kanmah vialte Jesuh thoṭhan caan ah hi nunthlennak ngei cio usih. Pumpak ci kan nun ai thleng cio usih. Samarita nu tuanbia te kha kan zoh ahcu Messiah tiah Jesuh a si tiah kha Khrih bia an i ruah hnu ah kha mipi sin kha va kal le va phuan dih. Peter cu a nunnak a thlen i mah nun a thlennak cu ralchianak in ralṭhanak kha a thlen. Cu ṭhaṭhawnnak kha an ngei. Cu the apostle lamkaltu hna vialte zong kha Jesuh Khrih thoṭhannak thawngin kha nun thlennak kha an hmu. An lung a ṭhawn. Cun an ralchianak vialte kha an kaltak i cu muihnak chung kha an luat i thoṭhannak pi kha nun thlennak pi kha an ngei. Thihnak in a tho ṭhan i Jesuh he kan i hmung paoh ah cu nun thlengnak cu Khrih nih a kan pek. Cucaah pumpak cio in nihin ah kan nunnak ah lungthlennak ngei u sih. Khrih a tho ṭhan tiin a sawsawh i a tho ṭhan si lo i nun thlennak pumpak cio လူတိုင်းအားလုံးတဦးချင်းတဦးချင်းကမိမိဘဝကိုပြောင်းလဲရမယ်။ခရစ်တော်သခင်ကဒီသေခြင်းကိုအောင်မြင်ပြီးတော့ဒီဖက်ထာဝရဒုက္ခချမ်းသာသူ့ရဲ့ဘဝပြောင်းလဲတယ်လို့သူကသေခြင်းကိုအောင်မြင်ပြီးတော့ရှင်ပြန်ထမြောက်တယ်လို့ကျွန်တော်တို့ဘဝလည်းအမြဲတမ်းရှင်ပြန်ထမြောက်နေရမယ်အောင်မြင်ရမယ်ဘဝပြောင်းလဲနေရမယ်ခရစ်တော်သခင်ဒီကနေ့ရှင်ပြန်ထမြောက်ခြင်းအကြောင်းကိုစဉ်းစားလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့မှာတကယ်အင်မတန်မှဝမ်းသာစရာကောင်းတယ်ဂုဏ်ယူစရာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီယုံကြည်ခြင်းမျိုးရှိခြင်းဟာကျွန်တော်တို့ဘုရားသခင်ကျေးဇူးတော်ဖြစ်တယ်ဘုရားသခင်ကျေးဇူးတော်ကြောင့်သာလေအဲ့ဒါလိုရှင်ပြန်ထမြောက်တဲ့ခရစ်တော်သခင်ကိုယုံကြည်နိုင်ပြီးတော့ဘဝပြောင်းလဲတဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ခရစ်ယာန်ဘဝဖြစ်တယ် Curuangah nihin u le nau hna, Jesuh Khrih thoṭhan nung zarhin tiang kan phan cang i zungzal in hmailei kan nunnak ah nun thlennak a thar in um i sin khawhnak kha zuam cio u sih. Nunnak cerhti a si ti hngalfian ṭung i cu ti cu din kho lo a poi ka ti. Jesuh cu nunnak changreu a si ti hngalfian ṭung i cu changreu ei kho lo a poi hringhran. Na pawngah Pathian a. Missa raithawinak i khuaruahhar ṭhawnnak timi cauk chungin Jesuh nih mithiang Matthias a cahmi bia kong kan rak chim lai. Missa raithawinak ah kei cu toidornak he ka ra i zei bantuk sualnak a ngeimi hmanh nih zeitluk in an ziaza a ṭhat lo hmanh ah sual ngaihthiam a duh ahcun kei cu timhcia in ka um ko. Annih nih sual ngaihthiamnak an ka hal ahcun kei cu ka ral hmanh kha ka ngaihthiam ko lai. Zeicahtiah kei cu daihnak le zaangfahnak he ka rat caah a si. Kei cu sianthiamnak he ka ra i a rummi dawtnak in ka chappiak kho lomi sifakmi an um lo. Cun thazaang a dermi kha thazaang pek awkah vancung in rawl kha ka run put hna. Mitcaw hna kha khua hmuhter ṭhannak ding ceunak ka pek hna. Lungkhawnnak vialte kha a nemter i ṭihnak vialte kha a hlohter dih hna. Mah hi cu Pathian sinin hnemhnak, amah pum in chimmi bia a si. A thiangmi Missa raithawinak kong kha kan theih lo hmanh ah hi bia thawngin zumhnak le bochannak kha Pathian sinah biatak tein ngei cang u sih. Mithiang Gregory of Nazianzen hi minthang ngaimi Mithiang Gregory a pa a nunnak kha kan rel ahcun thinphan thlalaunak tiangin a zaw i a thih dengnak kong kha kan hmuh. A pa cu a tha a dih tuk caah a cawlcang kho ti lo. Rawl zong a ei duh lo i a hnu bik ah a pa cu zeihmanh thei lo bantukin a um cang. A innchungkhar hna nih zeiti in an hramh hmanh ah a dam deuh lo caah an lung a rawk ngaingai. Pathian lawng kha zumhnak he an i bochan cang. A hnu bik ah Missa an halpiak i a zawmi an pa cu biakinn ah an kalpi. Missa a dih in inn leng lei ah an kirpi lio ah khan a zawtnak vialte cu a tlau dih i damnak a hmuh ṭhan. Hiti in sibawi hna i an sibawi ngan, Bawi Jesuh thisa kha Pa Pathian sinah pekchanhmi nakin a sang a sunglawi deuhmi a um hnga maw? Pa Pathian nih Fapa Jesuh Khrih raithawinak kha hmaipanh tein a cohlan i a fale hna duhnak kha zeitikhmanh ah a kan el bal lo ti kha fek tein zum cang u sih. Poland tlangvalpa. Poland ram i tlangvalpa cu naingngai ruangah an ram in an dawi. Cun Pintit ram ah a kal i aa dawh ngaimi inn pakhat le thilri hna kha aa cawk. Ngaihchiat awk a simi pakhat cu a no lioah zumhnak ngei loin Pathian kha ralchanh in hmailei nunnak zungzal nunnak a um lo tiah ca a ṭial. Zankhat cu a dum chungah a um lio zaangfah awk ngai a simi minu pakhat cu fakpi in a ṭah kha a hmuh i zei ruangah dah hi bantukin ṭah le ngaihchia ngaiin na um tiah a hal. Minu nih cun, Maw ka bawipa, kei cu hlan ah nangmah tangka kengtu Ranmari nupi ka si i amah cu kan hnulei ah khan a ka thihtak. Ka cungah pasal ṭha, mi teima ngaimi pasal ṭha a si i ka bawipa nangmah cung zongah zumhawktlak tein rian a ṭuanmi a si. A zawtnak a sau tuk cang caah tangka ka hmuhmi vialte kha siman ah ka liam dih. Cucaah atu hi a thlarau caah missa halnak tangka a um ti lo caah ngaihchia ngaiin ka um, tiah a leh. Tlangvalpa cu minu ngaihchiatnak ruangah lungṭhalo ngaiin a um ve. Hnemhnak bia tlawmpal te kha a chimh. Mipa cu zungzal nunnak kha a zumh lo nain minu cu a vapa thlarau ca i missa halnak ding tangka kha a pek. Minu nih mah tangka cun missa kha a halpiak. Ni tlawmpal a rauh ah khin tlangvalpa cu cazohnak khaan chungah lungtho ngaiin ca a ṭial lioah innka kingh thawng kha a theih. Innka cu va honpiak loin rak lut ko a ti. Innka cu aa hong i mipa pakhat a cabuai hmaiah cun a hun dir. Tlangvalpa nih a pawng i a dirmi mipa kha a zoh i hlan ah a tangka kengtu a thi cangmi Ranmari nih khan a zoh i a hmur a merhpiak ko kha a hmuh. Ranmari nih cun ka bawipa, ka thlarau caah missa hal khawhnak dingah ka nupi na ka bawmh caah atu hi na sinah lunglawmhnak bia ka rak chim hi a si. Keimah caah thawipiakmi Khamhtu Jesuh a thisa caah kaan lawmh. Atu cu vancung ah ka kai cang lai. Nangmah pek siannak caah atu hi ka ratnak cu a si, tiah a ti. Cun a peh i a chim rihmi cu tlangval pa Pathian hi a um. Vancung le hell timi zong a um tiah a chimh hnu ah a tlau tak. Tlangval pa cu khulrang in a khuk aa bil i lamkaltu hna zumhnak bia biathuk kha lungthin tak tein a cam. Hi a cunglei kong kan zoh tikah missa halnak thawngin hell hmete chungah a ummi thlarau caah ṭhatnak a hmuh kha kan hngalh. Siang ngaiin pekmi nih thlarau dantatnak chung khan a khamh hna. Cuhlei ah missa a halpiakmi a nupi ca zongah thluachuah tampi a um lai ti kha theihfian a si ko. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.